201 8 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы Тываның арзылаң мөгези Айдемир Владимирович Монгуш. Экии. Бистиң студияга келгениңер дээш өөрүп четтиргенин илередип тур мен. Айдемир Владимирович, бо февраль 22-де Тываның төөгүзүнде база тыва хүрештиң төөгүзүнде бир онза улуг болуушкун деп болур ыйнаан але, болган болгай але. Тыва хүреш деп хөй-ниити федерациязы тургустунган. Хөй-ниити организациязы тургустунган, тургустунган дээрге харын ооң мурнунда 21 чылда тургустунган дидиңер але. Ынчалза-даа тыва хүреш талазы-биле, албан ёзузу-биле ажылдаарының талазы-биле дугуржулга керээ чардынган Тыва Республиканың спорт яамызы-биле, ындыг ийик бе? Бо федерацияның дугайында бичии, кажан, кандыг ажылдар кылдынып чорудуп турган ирги, мону ажылдарының талазы-биле биске бичии тайылбырдан кылып бээр силер бе? Ийе, ам ону черле тайылбырлаар болза эки боор. Чүге дизе ам улустар ам билбейн баар. Федерация ооң мурнунда турган эвес бе деп бодап турар улус база бар. Мен база ынча деп бодап турдум харын. Ийе, ам чогум анаа ынчаар орустап чугаалаар болза, общественная организация. Хөй-ниити организациязы. Ийе, хөй-ниити организациязы, хүрешке хамаарыштыр. Анаа чеже-даа ындыг организация туруп боор. Ынчалза-даа ам бистиң февраль 22-де чүү болган дээрге, Минспорт-биле кады ажылдаар аккредитацияны алган болуп турар бис. Ынчангаштың ол мөгелер мурнундан база, мөгелерден мурнундан бүзүрелди алган болуп турар бис. Ынчангаш ам ол хүнден эгелеп хүреш сайзыралының дугайында бистиң федерация харыылап турар апарган. А мээң билирим болза, харын 10 ажыг чыл бурунгаар база Тывага, кайы хире, каш чылда ийик, мооң база бир федерация тургустунган. 2010 чылда. 2010 чылда. Ийе. Дээрге 13 чыл-дыр бе? 13 чыл бурунгаар тургустунган. Ам ол федерация кандыг ажылдыг угланыышкынныг турганыл? Спорт, республиканың спорт яамызы-биле база ындыг аккредитациязы турбаан болган ол бе? Турган. Турган. Ол 13 чыл иштинде ол эрги федерация чоот-соңгулдалыг конференциязын боттары билир боор аан. Чогум анаа ынчаар болза харын эметтир узун болбас дийин. Узун болбас ужурлуг, 2-3 чыл, анаа 4-5 дээр узун апаар. Харын ам ону боттарын ам чүге меңээ ол айтырыгга берге дээрге, чүге дизе ол федерация бодунуң ажылын деп мени, ам өске-даа мөгелерни ындыг киириштирбейн турган. Анаа бодум мурнундан харыылаар апаар мен ам. Чүге мен ам ол федерацияга ырак турган, билбес мен, чүнү канчап турган. Ам ол биске база ындыг, ол конференциязы кажан болуп турган дээштиң, харын ам чүге солчу берген деп айтырыгда база ол бир чылдагааны ында болуп болур аан. Силерниң бо тургустунган федерацияңар черле кандыг сорулгалыг, кандыг угланыышкынныг кылдыр ажылдаар силер? Тыва хүрештиң амгы үеде болгаштың келир үеде черле сайзыралы дээштиң кандыг мындыг планнарлыг ирги силер? Кожууннар, каш кожуун бар, шупту кожуундан бир төлээлекчилиг турар болза эки деп бодап тур бис. Кожуун бүрүзүнде мөгелерниң санал-бодалын дыңнап, өөренип тургаштың шиитпирни үндүрер шупту. Бистиң республика-биле деңнешкек, чоокшулашкак дээрге Моол күрүне болуп турар шээй. Ында силерниң билириңер-биле, ону ажыы-биле чугаалаарга көрүп-даа четтикпедим. Ында каш федерация бар ирги? Бистиң республикага деңнээрге суг, Моолда ам харын чурттакчы чону хөй-дүр але, ынчалза-даа хүрештиң сайзыралы, деңнели дыка бедик болуп турар але. Оон аңгыда мөгелерниң эң-не бир сонуургалы дээрге ам шаңналдар болуп турар шээй база. Шаңналдар ам Моолдуң наадымында суг шаңналдар ам бажың-балгат, каш-чеже машина, чүс-чүс баш малдар дээштиң чаар берип турар аан. Бистиң республикага ол талазы-биле бичии ындыг өскерлиишкин турар ирги бе, силерниң бодалыңар-биле кандыгыл? Ийе, ам ол дыка шын айтырыг, солун, кол айтырыг салдыңар. Мында ам эң чугааласкап бар, дыка ындыг чугааласкап чоруур чүүлүм бар ам бо чонга, тыва чонга, чүл дээрге Бо-ла ындыг улустар мынчаар чугаалап кээр аан. Моолдарны өттүнүп турар, моол девиг девип турар дээштиң ынчаар чемелээр аан. Ам ол ындыгже чугаалап турар улустарның арны база билдинмес аан. Мен бодаарымга, ындыг бичии хүрештен ырак улустар ындыгже чугаалап турар аан. Бистиң ам моол-биле ылгалывыс дээрге ындыг болуп турар. Кезек үеде 80 чылдарда, кайы хире, элээн 10-15 чыл биске хүреш хоруп каан турган дийин. Совет үеде наадымнар болбайн турган үе база бар аан. Ол үе иштинде бистиң хүреживис моол хүрештен элээн чыдып калган. Чүге дизе ол улуста хоруваан, ол үе иштинде наадымнары болуп сайзырап, канчаар сайзырадыр бис дээштиң боттары дугуржуп, ынчаар хөгжүп орган аан. Ынчангаштың ам өттүнүп дээрге, бистиң ам хүреживис дөмей, девиг дөмей, дүрүмнер колдуу дөмей, хевивис чүгле ам эртип турар дылывыстан аңгы дээрден башка, дүрүмде ам бичии ылгал бар аан. Ынчангаштың оруувус, чоруп орар оруувус чаңгыс деп боор аан. Ам ол улустар мурнапкан соонда, ол улустуң эрткен оруун эртер апаар бис аан. Ынчангаштың ам өттүнмес аргавыс чок апаар аан. Ында чүге дизе ол улустар бистиң турган үевисте ол улустар мурнап чорупкан аан. Ынчангаш ам черле өттүнер апаар бис аан. Каш чыл мурнап чорупкан ирги? Харын ам ынчан 2003 чылда Сүхбат мөге келгеш, 10 чыл озалдап каан силер, тыва мөгелер деп турган чүве. Харын ам ол-ла хире бар дийин, 10 чыл хире. Ам дем чаа девиг дидиңер. Девиг дээрге тыва мөгелер-биле, тыва хүреш-биле моол хүреште девиг ылгалдыг боор бе, кандыгыл? Ол база чоннуң ындыг чазып турары деп бодаар мен. Чүге дизе моолдар-даа 50-60 чылдарда бистиң бо хартыга девиир деп турар девиивисти девип турган. Ында ылгал чок, шак-ла ынчаар девип турган. Бистиң-даа мөгелер, ол-даа мөгелер. Ооң соонда бо үениң аайы-биле, сайзыралдың аайы-биле ол девиг чиде эгелээн аан. Мен бодаарымга, чылдагааны болза мөгелер ам хүреш сайзыраандан бээр хан-дамыры сайзырап, килип улгадып, аарта эгелээн аан. Ооң мурнунда ам дем кино, ол чеден көөрүвүске безин шилгедек турган мөгелер. Шилгедек, сииреш. Сииреш. Ийе, ынчангаштың ол ындыг шурап-ла турар болчук. Ындыг бир чүве көрген мен. Кажаптан чеги. Ам чараш аан, ол девиг база. Чаңгыс черге турбайн шурап, ынчап-ла турар турган. Ам бо мөгелер ам ызырарыырга, чаа чүвелээрге, таарышпас, болдунмас, аар апарган. Аар апарган. Ам мээң эскергеним болза, моол мөгелерни көөрге шупту ызыр-ызыр, семис, ызыр хандыг, күш-шыдалы. Ийе. Ол ам чайгаар шыырак болуп турар дээрге. Ийе, белеткенген тудум, кандыг-даа кили өзер апаар аан мөгелерниң. Черле ам адак дизе, шыырак хүрежип турар мөгелерниң ам кили 100 хире кил боор-дур ийин, эң эвээш дизе. Силер бодуңар ам кил дугайында чугаалажы берген соовуста, силер дээрге салгал дамчып келген мөге-дир силер, ачаңар, акыңар дээштиң черле. Кырган-ачаңар база хүрежип турган ийик бе, ийе. Ынчаарга салгал дамчып келген мөге-дир силер. Бодуңарның күш-шыдалыңарны канчаар ханап турар ирги силер? Аъш-чемиңер кандыг боор-ла, ана билбес, бичии ындыг хүрештен ырак улустарга бичии ынчаар тайылбырлап бээр болзуңарза. Улустар ам ана билбес болгай, силерниң канчаар белеткенип турарыңарны база кижи бүрүзү ону билбес аан. Канчаар чемни шын чемненип турарыңарны дээштиң. Чон ам чүгле ындыг даңның эң шыпшык бажын көрүп турар деп боор аан. Мен бо эки хүрежип эгелээним мурнунда дыка үр үе ишти, хүрештиң аайын тыппайн, канчаар хүрежирин билбейн, ынчаар бодум хүрежим тып чадап, элээн үр эки хүрежип чадап турар мен. Оон ам хүнүң-не ынчаар белеткелди үспейн, белеткенип, залдан үнмейн, хүнүң-не тренировкалап тургаш, бодуңга бүзүрел кирип кээр аан. А белеткелдер хүнүң-не, хүнүң-не болур де? Чаңгыс-даа хүн үспейн барбас бе? Чок, хан дыштаныр база организмге херек эвес бе? Ийе, черле дыштаныр. Ам анаа ынчаар алыр болза, неделяның 5 хүнүнде белеткенир, ооң соонда 2 хүн дыштаныр, колдуу ындыг боор болза. Белеткел бир хүнде каш шак ишти болур, уламчылаар ирги? Ам улуг спортта мөгелер ам хүнде ийи азы үш-даа катап белеткенир боор. Эртен, кежээ. Эртен, кежээ болза, ийе. Ам хүрештен чии ам чаңгыс катап белеткенип турар кижи ийи-үш катап белеткенип турар кижиге ам черле аштырар апаар ийин. Шыдалы дөмей куду. Ийе, ам хөй чаъс чок, хөй ийи катап белеткенип турар кижи бир катап белеткенип турар мөгени октаар апаар. Ында хөй ажылдап турар кижи ам күштүг боор ийин. Оон аңгыда силер ам чаа федерация ажылдай бергештиң, база чаа күш-биле, чаа көрүүшкүн-биле ажылдап эгелээр болгай силер але. Шагда-ла анаа черле бодум мында иштимде ынча деп бодаар мен. Тыва хүреште чөпшээрел чокка чөпшээревээн, дем ам спортка чөпшээревээн допинг ажыглап турар ындыг спортчуларны хынап турар бе, кандыгыл? Биске ам олче допинг хыналдазы эрткен чылын азы бурунгу чылын чаа эгелээн. Ам ол бистиң тыва хүреш спортка, спорттуң бир хевиринге хамааржыр болган соонда база спорттуң негелделеринге дүгжүр ужурлуг. Допинги хыналдазы, ооң соонда спорттуң шупту негелделеринге бис чагыртыр ужурлуг бис. Дөмей хыналда база турар шейлер. Ийе, ам ол ажыл бо чаа чоруп эгелээн турар болза эки. Эки-дир. Ам дем чемиңерниң дугайында чедир чугаалашпайн бардывыс ышкаш. Канчаан чемненир силер? Силер ам чаа өзүп орар, хүрешти сонуургаар оолдарга чижек-даа болур чадавас. Силерни сонуургап турар улустар ам бо интервьюну көргештиң база дөмей-ле сонуургап, боттарынга бир-ле ажыктыг чүүлдү кылып аар боор деп идегээр кижи-дир мен. Ынчангаштың бодуңарның чемиңерни, хүнде чемиңерни чугаалап көрүңер ам. Калорийлер санап турар силер бе, кандыгыл? Харын ам ол талазы-биле мен ам бодумнуң көрүкчүлерим, аарыкчыларым бичии хомудап турар боор мен, ындыг улуг дыка ындыг ол талазы-биле билиглерим эвээш дийин. Анаа кижи бүрүзүнүң чиир, хүнүң-не чиир ындыг чемин чиир мен. Ам колдуу харын эът аймаа ындыг белок хөй болуп турар. Ийе, бо бажыңга кылган чемнер аан. Тыва чемнер, сүт, сүттүг чемнер, эъттиг чемнер, шак ындыг чемнерге ынак боор мен. Ам бо шагда спортчу чем дээр бе? Бо мөгелер аразында нептерей берген, ол ам чажыт эвес, ында харын ам хора чок. Хоюдуп аар белоктар дийин але? Ийе. Протеин. Протеин, белок, ак чем ам база ажырбас деп бодаар мен. Немей чип, чөпшээреп каан. Ийе. Куруг саада чөпшээреп каан база ажырбас. Тыва хүрешке назы-хар эң-не ындыг чедимчелиг хүреш кайы харларда боор ирги, кижиниң назы-хар аайы-биле алыр болза? Каш харже чедир эң-не ындыг кончуг күштүг, шыырак хүрежип болурул спортчу кижи? А мээң бодап турарым-биле, шыырак ындыг оолдар 18 харлыында-ла ам улуг мөгелер аразынга шыырак хүрежи берген. Бо ам Монгуш Начын-даа, ам бо үениң ам-даа мөгелер хөй-дүр. Бо мээң акым Күчүтен мөге Аяс Монгуш-даа 18 харлыында улуг мөгелер аразынга шыырак хүрежи берген. Ам бо амгы үениң-даа мөгелери. Ынчангаш шыырак мөгелер ам белеткелдиг 18 хардан шыырак хүрежир деп. 18 хардан оон каш харга чедир боор ирги? Ам ол ам мөгениң бодундан хамааржыр. Бисте ам мээң бир хомудап турарым, тыва мөгелер хүрежин эрте каап турар ам. Чогум болза. Эрте дээрге каш хар болуп турар ирги? 30 хар бичии ажып чорааш, 35 хар четпейн чыткаш, ынчаар каап турар. Мээң суг эштерим, мээң үем чергем улустар бо үеде эвээш хүрежип чоруур. Мен ам 82 чылдың. Мээң үе-чергем ол мөгелер эттеп каапкан болуп турар. Ам-даа ол үеде база мээң үемде дыка шыырак мөгелер бар аан дийин. Мөгелер 50-даа харга чедир бодун камнанып, арага ишпейн, хүннүң ол зарядканы кылып, сулаш шимчээшкиннерин кылып турар болза, 50 харга-даа чедир шыырак хүрежип боор аан. Ам 45-ни. Ам бо үеде улуг хүрештерге-даа. Ийе, улуг хүрештерге ажырбас. Бо үеде ам шыырак хүрежип чоруур мөгевис билир-ле болгай бис. Монгуш Орлан, Чөөн-Хемчиктиң бо чаа кожуун чергелиг начын атты алган мөгевис, 49 харлыг. Ам-даа аныяк мөгелерни октап, бодунуң шыырак белеткелин көргүзүп чоруур. Ынчангаш бо федерацияда хана мен бодум мурнумдан чугаалаптайн. Бистиң бо шарманка, согур салыг, бо хүрештер база ол мөгелерни эрте, хүрештен эрте үнерин чыгап турар аан, мээң бодалымда. Чүге дизе кандыг арга-биле, кандыг чылдагаан-биле ирги? Эң кол таарзынмайн турар чүүлүм, мөге кижи кандыг-даа чедиишкинниг болза, кым-биле тааржырын билбес аан. Ийе. Бир эвес шыырак, ол дыка улуг мында маргыш ында болуп турар аан. Чамдык улустар шуут ийи шыырак мөге бир дугаар салыгда суг таарышсын деп бодаар аан. Ийе. Ол аныяк мөгелер үнзүн дээш аан. А мында дыка улуг частырыг бар аан. Дуу ол белеткел чок, кошкак чаа эгелеп турар мөгени бодап турар аан улустар. А мында ийи шыырак мөге, белеткенип алган мөгелерни бодавайн турар аан. Бирээзи октап кааптарга, ам үжүүрлежир турган, бир-ийи дугаар салыгда артып каар турган мөгелер бир дугаар салыгда тааржа бээр болза, ол белеткенип турган, хөй үени чарып турган, белеткелче чарып турган мөге ам кайы-бирээзи албан октаар шей, кайы-бирээзи октадып турар. Ийе, чеже-даа үр хүрешкеш. Ам ол октадаан мөгениң чаар көөр болза, ол шаңнал киирип турар мөгелер аразында-даа октап боор мөгелери бар боор аан. Чүге дизе шыырак мөге шей. Бистиң ол дыка багай частырыывыс, дүрүмде частырыг ол боор деп бодап турар-дыр мен. Ынча деп бодап турар силер дийин. Чаарга мээң бодумнуң ана көрүкчү кижиниң бодалы-биле болза, мээң бодалым-биле болза, тыва хүреш дээрге ам ол барабан, күзээн ап алган кижизи-биле таваржы бээр ужурлуг эвес бе? Азы кандыг чүвел ону таарыштырар бе? Бирги салыгда чежекке алырга? Ийе, ам силерниң бодалыңар база шын. Ынчалза-даа ол шарманка дээр черде бир багай чүвези, кым-биле кым тааржып турары хынаары дыка берге. Чүге дизе ам анаа ынчаар бодап турарга, саазында уштуп турар аан. Ийе. Ам бир эвес ол мөге салыкчыларны чугаалажып, дугуржуп аптар чүве болза, ындыг база болур шей. Анаа ынчаар алыр болза. Дугуржуп аптар чүве болза, саазында кымның адын номчуп турарын билдинмес шей. Та кым-даа көрбейн турар. Мында судьялар олуруп хынап турар эвес чүве ол бижиктерни, улустуң аттарын. Кандыгыл? Ханам кым көрүп турар? Ол бир эвес дем бир мөгениң чоок кижилери болза, анаа ынчаар чугаалаптайн. Чоок кижилери болза, ол саазында кымның адын номчуп турары билдинмес шей. Кым-даа ол чүвениң чанында орбайн турар шей. Та куруг саазын, куруг саазын эвес бе деп айтырыгны база бодаар болза эки эвес-тир. А мындыг чүүлдер биске таварышкан бе? Тыва хүреште таварышкан бе, кандыгыл? Мен ам билир мен, ам ындыг чүвелер турган. Турган деп. Ийе. Ынчаарга чаа хүрежип эгелеп чоруур мөгелерге кижиниң хөйлеңи-биле төрүттүнген деп улустар база турар эле. Көңгүс чаа эгелеп чоруур кижи таварылга бооп аас-кежик бооп, мындыг аас-кежиктиг улустар база турар аан. Ол дээрге ана лотерея биледин садып алганы-биле дөмей шей. Бир кижи лотереяны садып аарга, куруг-даа боор, бир кижи садып аарга, дыка хөй акша, түңнүг акшаны ойнадып ап-даа болур аан. Мында база чижектиг ындыг боор эвес бе, кандыгыл? Мээң бодалым дийин. Чок, ол ам шын эвес деп. Чүге дизе хүреште үнелел деп чүве турар аан. Кижиниң күжүн үнелээр, белеткенип турар мөгелерниң күжүн үнелээр деп үнелел турар аан. Принцип. Бир эвес кижиниң күжүн үнелевес болза, бис ам хүрешти канчап сайзырадыр бис? Моол мөгелерге ажыттып турар чүвевис ол аан. Чүге дизе мөгелерниң күжүн үнелевейн турар бис аан. Ийи шыырак мөге тааржып каапсын деп бодал. Ооң соонда ат алган мөгелерге чедир хүндүткел бербейн турар аан. Ында-ла ындыг, дыка улуг ындыг, чүү дээр, четпейн турар чүүлүвүс бар аан. Чүге дизе Моол кирип турар мөгелер, хүреш аарыкчылары шупту билир. Моолда ам мөге кижиге хамаарылга көңгүс өске апаар аан. Чүге дизе ооң күжүн үнелеп турар аан. Бистиң тыва хүреште, өске хүреште, хостуг хүреште болза, ийи шыырак мөге эрте, эгеки салыгларда, орустап турларда тааржы берип болур. Чүге дизе ол кижи катап база хүрежип турар аан. Үш дугаар чер дээш, колдуу ол дзюдодан келген система дийин. Ийе, ийе. Шыырак мөгеге ийи шыырак мөге тааржы бээр болза, ам кайы бирээзи ойнаар, ооң соонда октадып алган мөге үш дугаар чер дээш хүрежип боор эргелиг аан. Дараазында катап хүрежиптер. Ам тыва хүреште ындыг чүве чок чүве. Чаңгыс октадыр болза, чаңгыс октадыр болза, ол-ла, ийе. Чеже-даа шыырак болзуңза. Ийи шыырак ам, чижээ-биле алыр болза, бо хүнде эң шыырак мөгелер Монгуш Айдың биле Түлүш Сайын-Белек чармаңка турган болза, бир дугаар салыгда тааржы бээр чүве. Ынчангаш кайы бирээзи октадып кааптар, оон ам ол шыырак мөге, ол-ла шаңнал-түңнел чок боор аан. Шак ындыг-ла дөмей чүве. Ам хүреш, чаа хүрежип эгелеп турар мөгени чер алзын деп бодаарга шын эвес чүве. Ол мөге ам сагыжында-даа чок, ам белеткел чаар анаа үнүп кээштиң чер алыр дээрге, ол мөгени бодаар дээрге меге чүве. Ам бирээзи белеткенип турган мөге бир дугаарында октадып аарга, ол мөгениң күжүн үнелевейн турар боор бис. Ынчаарга бир эвес мындыг чүүлдү киирзе кандыгыл? Шыырак мөгелерни аңгылааштың, олар ам чыл-чылы-биле боттарын белеткенип келген, олар ам бүзүрелдиг, билир болгай бис але. Аныяк чаа эгелеп чоруур мөгелерге шилилге туур эрттирипкештиң, моон шилиттинген улусту бо улуг хүрешке киирипкеш, чижээ, Наадым хүрежи дээн чижектиг. Ындыг чүүл болдунар бе? Чок, ам тыва хүреште бис бо үеде болза шупту бар мөгелерни киириштирип турар бис. Моолда болза ам мугурлаптар. Улустуң санының хөйүнден 512 дээн болза, 512 мөгени чыыптар аан. 1028 дээн болза, 1028 мөгени чыыптар. Бисте болза ам ол хире 512 дээн болза ам, бисте ам 200 ажыг четпейн баар. Чок, ам бисте ам сен билир-ле силер. 128. 128, 256, 512. Ол санны мугурлап албас болза, сөөлгү салыгларда сарзыкталып баар. Үш чаш мөге апаарга, артык хүреш будалы бээр. Ынчангаш ону турбас дээштиң бистиң бо үеде мугур салыг деп чүвевис бар. Ынчангаш ам бар мөгелерни шуптузун киириштирер апаар. Ынчаарга Моолда канчаар шилиттинип турар, ынчаш ам ийи шыырак мөге бот-боттарынга таварышпас кылдыр деп ындыг чүүл бар бе? Ону канчаар кылып турар? Ол улуста болза бир, ийи дугаар салыгда Эрэмби дээр моолдап, моол сөс болза Эрэмби дээр, бистиң ажыглап турар системавыс рейтинги дээрге. Мөгениң шыыраан көрүп тургаштың. Ам шыыраа дээрге меге бар. Удугларын көрүп тургаш бе? А? Чок. Ат. Адын көрүп тургаш. Ийе, моолдап чугаалаарга сол дээр. Ат чедиишкиннерин көрүп тургаш, ам аттарлыг боор-ла мөгелер. Ийе, ийе. Чаан мөге, арзылаң мөге, начын мөге, ооң соонда кожуун чергелиг. Моолда болза ам күрүне аттыг мөгелер, аймак мөгелери, ооң соонда сума аттыг мөгелер дээш үш мындыг бөлүк бар. Сума аттыг мөгелер аймак аттыг адын күүседип аарын күзеп турар. Аймак аттыг мөгелер күрүне адын күүседип аар дээш күзеп турар. Ооң соонда ам күрүне аттыг мөгелер ам начын мөге, хартыга азы чаан дээштиң ынчаар адын кижи бүрүзү ынчаар бедидип аарын кызып турар аан. Бедик болган тудум оозунуң эргелери амалап аар эргелиг апаар. Ынчангаштың улустуң системазы кижи мөге бүрүзү өрү наадымда адын бедидип аар дээш өрү чүткүүр аан. Бисте база ам колдуу дөмей деп боор, ам чүгле ама системазы бисте чок. Ынчангаштың дем ол чугаалап турган шыырак мөгелер тааржыр боор. Моолда болза бир-ийи дугаар салыгда эң шыырак-биле эң бичии аъттыг мөгелерни ынчаар салып орар. Дем чаа чугаалажып эгелээнивис ол мөге салырда деп темавысты төндүрүптер болзувусса эки боор. Хынаары берге-дир деп турар силер. Чаа тургустунган федерацияның, силерниң ам ажылыңар база ында бооп турар эвеспе? Хүрештиң салыгларында судья коллегиязының чанынга туруп алгаштың хынаар дээн чижектиг мындыг айтырыглар. Ийе, харын ол эң чидиг айтырыывыс болуп турар. Бис ам билир бис, кижи бүрүзү чер-чурттуг боор, мөге салыкчы-даа, дөмей-ле ам мөге салыкчызы-даа, шииткекчи-даа бодунуң чер-чуртун тыртыскаар аан. Ам мен ам элээн ханы хүрежип келген, кайы-даа кожуунга баргаш хүрежир мен ам. Эрги Чарманка-биле бо-ла ындыг ынчап баар аан мөгелер. Өске черниң мөгелери бот-боттары тааржып, шыырак мөгелер тааржып кааптар. Ооң соонда ол черниң мөгелер боттары тааржып кээр. Ооң соонда эң сөөлүнде бир талазындан шыырак мөгелер боттары хүрежип кел чыдар боор-дур бе? Бир талазындан кошкак мөгелер. Ам ол тус черниң мөгелери кошкак апаар аан, чүге дизе ол чер чаңгыс, өске мөгелер хөй апаар аан. Ынчангаштың ол өске черниң мөгелери хөй, шыырак мөгелер боттары хүрежип каапкаш, сөөлүнде эң ындыг шыырак-биле, кандыг дээр чүвел, эң сөөлгү салыг чиик бооп боор аан. Эгезинде шыырак мөгелер хүрежип кааптар, сөөлгү салыг ындыг кончуг солун эвес кылдыр артып каап боор аан. Бо-ла ынчаар болуп кээр ам. Ону болдурбас дизе, бистиң күзеп турар чедип аар чүүлүвүс болза, кижи бүрүзү ам чер-чуртун бодавайн, бис чаңгыс тыва чон-дур бис дээштиң, ол чер-чурт деп чүвезин ажып эртиптер аан. Шупту чаңгыс чон-дур бис деп бодал биске ам ажыг боор ужурлуг аан. Чаа, ол кайы-даа кожуун болза, өске-даа кожууннуң мөгези эки хүрежип каар болза, ол мөгениң өөрүшкүзүн үлежип, ол мөге дээш аарыыр ужурлуг дээш, шак бо хүрешке хамаарышкан мөгелер, шииткекчилер, бистиң федерация шак ол чүүлге, ол сорулга, ийе, ону сорулгага чедип кээр болза эки. Ам бистиң бо бичии Тываның иштинге 320 чурттакчылыг-дыр бис. Оларның иштинде ам хүрежир улустуң суг саны эвээш-ле аан. Ол хирезинде кожууннар аайы-биле, ол талазы-биле безин ылгажып турар бис бе даанда? Ындыг де. Ындыг чүүлдер база бар шей але. Ийе, ам ол черлер чаңгыс чон чей бис. Шупту ындыг ылгалыр эвес чок аан. Ам ынчаар көөр, шупту ниити кылдыр көөр болза эки аан, черле ам келир үе дээш, сайзырал дээш. Ам ол черле ону ам ындыг чүве турган, ам ону ам ажып эртиптер болза эки аан. Силерниң ам федерацияның база бир кылыр ужурлуг ажылыңар ол болуп турар. Ол болуп турар, ийе. Тускай дүрүмнерни тургузар ужурлуг бе? Баштай ам федерацияның иштики тургузуун кылып аар бис, ооң соонда ам дараазында айтырыывыс дүрүмнер канчаар сайзыраар дээштиң ам ажылды эгелей бээр бис. Чедиишкиннерни күзеп тур мен. Оон аңгыда мээң бир сонуургап турар айтырыым, Моолда дем чаа чугаалаштывыс але, Моолда ам хүреш 10 чыл бистен мурнап чоруп орар. Ынчаарга силер моол мөгелерниң техникаларын, техниказын, чара-чаргаларын өөренип аар ындыг чүүлдерни кылып турар силер бе? Чижээ, Моолга хүреш үезинде тырттырып алгаштың, ону маңаа эккелгештиң, боттарыңар ону сайгарып, чугаалажып дээн хевирлиг. Мындыг ажылдар бар бе? Ам черле чүгле ам арга эвес, сөөлгү үеде ам шынын чугаалаар апаар бис. Идик-хеп-даа, дүрүм-даа талазы-биле шупту Моолдан кээп турар ам биске. Шупту хеп болган бөрттү, бөртте бо астып алган демдээвис-даа, тук-даа деп, ооң мурнунда улустар уттупкан аан. Тук база Моолдан чедип келген ийин. Шупту ам дүрүмнеривис Моолдан кээп турар. Моолдарны өттүнүп турар бис аан. Ам ол хирезинде моолдарны өттүнмес, мындыг-мындыг дээр ам меңээ дыка эп чок аан. Бир эвес ам херек кырында ындыг болуп турар. Ийе, херек кырында ындыг болуп турар. Бир эвес моолдар эвес болза ам, бо оолдарның кедип алган идик-хеви безин Моолдан кээп турар. Идик-хеви эвес, бо тону, содак-шудаа, бөргү. Бисте харын барын бар, ынчалза-даа ол улустар ышкаш хөйнү чарып кылып шыдавайн турар бис аан. Ол улус-даа хөйнү кылып турар, шынарлыг кылып турар, ынчангаштың ам оон албас аргавыс чок ам. Бир эвес ам, бир эвес ындыг Моолдуң ачызы чок болза ам, июнь 1-де хүрежип турар хамык хөй бичии оолдарывыс содак чок боор аан. Анаа ынчаар бодап тур мен, содак чок, ам шупту ол содактарывыс оон кээп турар шээй. Ам чүге өттүнүп болбас деп, тыва чоннуң үлегер домаа бар ийик чоп. Өттүнчек кижи өөренир, өжеш кижи өөделевес дээр ийик бе? Ам эки чүүлдү өөренип аар болза, база ында багай. Ийе, шын, дыка шын, силерге ам чөпшээрежип тур мен. Эки чүүлдү ам өөренир апаар бис. Бир эвес ам моол хүрешти, моолдарның сайзыралын ажар дээр болза, баштай деңнежип аар бис ам оска. Деңнежииде ам оска өттүнер апаар бис. Силерниң чаа тургустунган федерацияга чүгле ажыл-чорудулгаңарга чедиишкиннерни күзеп тур мен. Бо шупту тыва хүрештиң талазы-биле мындыг тургустунуп турар чидиг айтырыглар, шиитпирлеттип чадап турар айтырыглар чок болзун. Ол дээш силер шупту ажылдаар боор силер, тыва хүрештиң мөгейикчилери, ааракчылары база силерниң чаа федерацияның ажылынга чөпшээрежип, база деткиир боор дээринге идегеп тур мен. Ажыл-чорудулгаңарга чедиишкиннерни күзедим. Четтирдим. Мен база бо ажык чонувуска, чонувус-биле ажык мөгелерниң чугаазын дыңнап, чоннуң чугаазын дыңнап, а маргыш турар дээрге, маргыш ажырбас, черле маргыш турар, сайзыраар апаар, ам багай талазы эвес, шынны тывар дээш маргыжар болза ажырбас, ам ынчап тургаштың ам черле эки түңнелге кээр дээш. Ийе, эки түңнелге чедип кээр боор бис деп ынчаар бодаар кижи-дир мен. Четтирдивис. Байырлыг. Да.